asak hkrung ai mungga hpe e hkam la ga ai hte ring nga ai. Dai hpang na e, dai ni gaw mungga kaw na du sa ai, anhte a sara e asu lama re ai, sara Pawng Naw Awng hpung da e kaw na dat hkam la na hku re ai, sara hpe gaw ngai grai ra ai, ra gaw nsen hpe ra ai, sara gospel song ni, love song ni hpe grai ra sha ai re ai, dai ni gaw sara kaw na e asak hkrung ai mungga hpe dat hkam la na hten re ai, sara hpe lakau kaba hte gap da la ga. Nsen hpe grai ra ai nga na majaw grai kabu gara ai, Karai Kasang mungga hpe ma ra ya rit. Mana kaw na, mana tup myit ai, hpa baw lam wa, sakse hkam na hku ngu na, grai myit ai hku rai nga mi gaw, worship hte seng ai, nawku daw jau hte seng ni, tsun na kun ngu mung myit ai rai timung, num la sak ram ai ni mung, kaba ni mung yawng, lawm na mung rai re majaw, anhte worship ran gaw bai san san, anhte i, kaka anhte ramma ni kaka ni laksan tsun yang gaw, chyi ni gaw manu kun ngu na, kaka ni a gat hta lakap nna, hta nna, Karai Kasang mungga hpe sakse hkam ai kaw na, kachyi mi n lu la na matu, hten sa wa hku re ngu. Dai ni anhte rau sha myi mang na matu, ngai hkyen da ai mungga, ga bawng ga i, ngu, ai n kam ai wa e, hpa rai kam shut nga n ta, i? You of little faith, why did you doubt, i? Hpa majaw kam shut nga n ta, nga ndai lam hpe rau sha myi mang na matu, lata sa wa hku re ngu, na law i. Ndai lam hpe ngai sha hkawng masum hkawng mung ngai sakse hkam sai e. Sakse hkam ai ngu gaw, ngai nye prat hta nan kaja nan mung grai hkam sha let e, hkam sha wa ai mabyin langai hte lakap nna, lakap ai majaw e, ndai lam hpe hti dat ai shaloi anhte yawng chye na re, Mahte laika daw kaba 14 kaji 22 hte 33 prat kaw lawm ai, Yesu hka ntsa kaw e hkawm dan ai lam, sape ni kaw e, hka ni kaw e, hka ni nga kaw e, hka ntsa hkawm dan sa wa ai mabyin langai mi rai nga i, dai kaw e, daw kaji nye tsun ai 31 kaw e, ai n kam ai wa e, hpa rai kam shut nga n ta, nga na, ndai lam hpe kachyi mi ntsa lam tsun ga nga yang gaw, ndai hte seng na anhte hti dat ai shaloi e, laban hte myit dum ai gaw, Petru i, Petru a makam masham gawng kya lam hpe anhte mu ai. Dai hpe anhte ni ahpa atang sha anhte myit chye i, Petru hpe e, ntsa lam tsun dat yang, kalang ta e, Yesu mi hte ting re hpe e, n kam ai e, jahpoi na zawn mung re ai. Rai timung, kaja wa nan tinang a prat hta hkrum hkra wa ten hta, gara hku kun ngu na e, ndai lam hpe ngai kaji shaloi kaw na na ga ai, mahkawn mung anhte grai hkawn ai e. လေငယ်စဉ်ကာရဲ့ တစ်ဖက်ကို ကူးရတဲ့ အိုင်လေမာရတဲ့ mahkawn e, anhte kaji shaloi grai hkawn wa ai, mahkawn wa, grai mahkawn wa ai, ya chyawm gaw, mahkawn ai na masai, dai gaw. Rai timung, dai shaloi ngai lup kajawng hkan gade mahkawn timung, nye a myit kaw hkam sha na mung nga, mahkawn ai gaw sha ngai hkawn mat wa. Rai timung, ya dai ni na prat hta, ndai mahkawn, ndai mabyin gaw, nye a prat hta kaja hkrum hkra wa hkyen na ta? Petru hpe mung ngai, ye, myen hku nga yang, ကိုယ်ချင်းစာ lu mat ai, ye, dai hku myit mat ai hku rai nga ai ngu. Nambat, ndai lam hpe kachyi mi tsun dat ai shaloi gaw, anhte Marku laika kaw ma, Yawhan laika kaw ma, anhte mu mada ai. Dai gaw kaning re ta nga yang gaw, Galile a sumpraw hkran na hka hkin-gau kaw e masha 5000 jan hpe i, lusha jaw sha, mauhpa magam bungli galaw ngut ai hpang e, matut manoi byi mat ai, mi kumla langai mi re ngu hpe anhte chye lu mu re. Sumpraw maga de jaw sha ngut ai hpang e, ning rim rim de wa na shana, nsin sin wa shaloi, Yesu gaw shi a sape ni hpe hka ni kaw shawng dat dat ai. Grai nanhte shawng sa ga su. Shi gaw bum de zim sha rai na, akyu hpyi sa mat ai. Kaja wa hka ni mung sa sai. Nang gaw hka hka ang de du shaloi, ndai nbung gaw e, ai n ga bung dat, ai n ga bung dat ai, gara de mung n du rai na, n sun ai na rai nga. Ndai nbung gaw n sun, n sun ai majaw da, gara de mung n du ai majaw, dai gaw hka hka ang gaw nga nga ai da, ding rai nga nga ai shaloi da, Madu Yesu gaw hka ntsa gaw hkawm di na sa wa. Dai shaloi sape ni shi hpe mu ai, nla shadu ai, ye, nat shadu ai. Dai na kajawng ai, rai timung, ngai re, hkum hkrit myit, ngai re, ngu tsun ai shaloi Petru gaw, nang madu nang re yang gaw, ngai hpe hka kaw Nang gaw sa wa na matu hkam jaw rit, hkam i sa wa rit nga shaloi, shi lu hkawm ai. Rai timung, makau grup yin na, kanu nbung lanu ni hpe shi mu ai shaloi, hkaling hpe mu shaloi, shi dai gaw lu mat ai. Rai timung, Yesu shi hpe bai sai la na, ya tsun ai ga, i, ai n kam ai wa, e, hpa rai kam shut nga n ta, nga na, tsun ai lam re, i, ndai gaw anhte mabyin langai mi rai nga i, ndai gaw e, main character ngu i, ahkyak ai, maren masum hpe anhte mu mada, rai, nambat langai gaw, Madu Yesu i, nambat lahkawng gaw, Petru, nambat masum gaw, panglai, i, panglai nawng, dai hpe anhte masum hpe anhte mu mada ai. Nambat langai panglai hpe kachyi mi hkaja yu shaloi gaw, chyum masa hku nna yu shaloi, panglai hkaleng ni hpe i, myit sa anhte hkawn sai i, hkrit hpa hkaleng ni hta wa rai timung, dingle ni hpe tsun ai, dai hpe panglai hkaleng ni hpe anhte ga shagawp ai shaloi i, hkrit hpa tsang hpa, kajawng kaja amyu myu i, anhte hpe jahten shun ai lam ni hpe anhte ni, dai kaw na symbol tawn na anhte ni mu chye ai, mu ai lam hpe mu mada ai. Dai ten na Jewish community hta mung, shanhte ni kam da ai kam ai gaw, ndai hkaleng, the sea gaw the home of evil spirits nga i, ngu na i ga pyan ai shaloi gaw, n hkru n kaja ai, Satan nat ni a dum nta ngu na i, home of evil spirits i, dingde nga ai shara ngu na shanhte dai hku mu mada ai. Anhte mahkawn ka ai ni, ga shagawp ka ai ni mung, hkaleng ni hpe e, anhte dai hku na, anhte ni, anhte a prat hpe e, sen shun maw mawn ai lam ni hku na, anhte ni ka chye ga ai i, dai gaw panglai a lam rai sai. Nambat lahkawng Madu Yesu i, Madu Yesu gaw hpa majaw hka ntsa kaw e hkawm dan a ta, dai gaw anhte ni, i, majoi kaman lila gaw n rai na re, ngu i, dang anhte sung sung talang bai hkaja yu shaloi gaw, shi a yaw shada lam gaw, Madu Yesu shi kadai re ngu hpe, dai gaw anhte mu mada lu hku re. Mi na evil ni i, evil, home of evil spirits ngu ai, hkaleng ni a, hkaleng ni hpe e, ntsa kaw lam hkawm dan ai majaw, dai ni hpe dang lu ai Madu Yesu re ngu hpe anhte ni adan aleng anhte mu mada ai. Dai gaw nambat lahkawng hku na gaw, God with us, Madu Yesu anhte hte rau rai nga ai ngu hpe Madu Yesu madun ai. Petru, ndai sape ni gaw, i Madu Yesu kaw me nga kau ta i, nang gaw anhte hte kaga ga rai sai ngu na shanhte kam na re. Dai majaw shi hpe minla hku mu ai, Yesu rai gaw chye na rai timung, ndai gaw n mai byin ai i, gara hku tum, wora kaw she nga kau ta, nang de du wa ngu gaw n mai byin ai ngu hpe, shanhte ni dai hku mu mada i. Rai timung, Madu Yesu gaw Emanuela i, anhte hte galoi mung rau nga ai Karai Kasang re, Madu Yesu re ngu hpe madun dan taw nga i, shi dai hpe madun dan taw ai hpe anhte mu mada lu hku re. Dai majaw shi tsun ai hkum hkrit myit ngai rai nga ai, Karai Kasang kasha re ai lam, hkawhkam ni a hkawhkam re ai lam i, Messiah re ai lam hpe shi madun dan nga ai. Dai gaw nambat masum hku na gaw, shi hte rau rai yang, dai hkrit hpa hkaleng ni yawng hpe anhte gaw dang manga lu ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu ai i. Nambat masum gaw Petru hpe lam hpe anhte shi hpe mi yu gaw, Petru gaw hpa majaw i, aloi hta tsun yang shi makam masham gawng kya ai, hpa majaw gawng kya ai. Madu Yesu hpe atsi yu na shi hkawm ai de ta, hkaleng ntsa gaw shi lu hkawm ai, hkaleng lapran gaw shi lu hkawm ai. Rai timung, Madu Yesu hpe shi focus n tawn ai sha, makau grup yin na, ndai mabyin masa ni, shingra tara ni hpe shi yak hkak ai lam amyu myu hpe e, hkrit hpa tsang hpa ni hpe shi focus tawn dat ai hta, shi kalang ta dai kata de lu mat ai i. Dai zawn ni mabyin hpe anhte mu mada lu hku re. Madu Yesu wa rit ngu tsun di pyi, shi n lu wa masai dai gaw, hka gaw lit mat ai i, lu wa ai. Dai hte seng na ngai mung, kachyi mi nye a sakse hkam lu hku re ngu i, ndai sakse hpe mung ngai chyahkring hkring hkam ai. Bai hkam ai ngu gaw, ya kalang bai n byin mat sai majaw, ngai hku na chyeju shakawn ai mung hkam ai hku re. Hpung sara langai mi tsun ai, dai ni anhte hkrum hkra nga ai suffering i gaw, hkawni hkawdin na matu sakse tai na ra ai, i sakse hkam ai lam byin na ra ai, nga tsun ai hte maren, ngai mung, ndai Yangon kaw nga ai, jawng lung ai, kaw na 99 kaw na Yangon kaw nga ai, jawng lung, jawng lung ngut ai hpang e, 2005 hta jawng ngut ai na, magam bungli galaw, 2007 ni kaw na ngai KBC rung bungli galaw ai, KBC rung kaw jaw da nta nga ai, 2008 hta ngai du hku de ai, nta mang, ngai Yangon nga ai, nta mang, galoi n shap ga, n shap nga ga i, rung nta nga ai, anu wa ni nga ai, ma lahkawng hte rai, kabu gara rai na nga ai, grai pyaw nga ai, sara mi mung ataw chyen lu rai na, sara mung bai n rai, rai na yak ai hku rai nga ai, ngai mung bai myit rai na, chyeju ni mung de hkam la lu wa, Karai Kasang a magam bungli gun na ngu na ngai dawdan ai, dawdan na ngai chyum jawng lung ai, chyum jawng lung na, 2013 ning hta chyum jawng lung hpang ai, MACS a next program hpe lung ai, hpa majaw lung da nga yang gaw, full time rai yang ngai nang de magam mi de dinghku nnan re majaw dinghku hpe mung ngai yu ra i, ga de struggle galaw ra lam ni nga re majaw, part time jawng hpe ngai lata ai. Adat la lung na, lani mi hpe ngai pyaw sha ngai lu ngut ai, jung lung ma grai pyaw ai, jung laika sharin ai ni grai pyaw ai, grai pyaw na ngai study galaw ai ma grai pyaw majaw, study galaw pyi n law majaw, shana na bungli ngai hotel kaw mahkawn hkawn ai, restaurant kaw ngai mahkawn hkawn ai hpe ngai tawn kau da. Dai ni gaw extra money rai nga ngai na, dinghku hpe madi ai, dai ni hpe ngai tawn kau na hpa mi rai ngai, Chyum laika hpe atsawm sha ngai hkaja na gaw na, Karai Kasang mungga hpe hkaja na gaw na ngai dai hpe tawn kau da na ngai. Second year na matu myit makun nga hkying dan hta e, rung kaw na hpung sep wa e, rung kaw nga gaw le. Nang hpe e, anhte ni, dai ni kaw na matut na e, anhte nta nu sha de sai, nta manu kaw na, rai timung, bungli gaw, nang hpe naw galaw shangun yu ai, nga tsun. Dai shaloi sumla shawk ni made, ngai kalang ma nta ma n shap nga ga ai, nta manu gaw, sen sum nga yang gaw, ya na ndai yang hpung yang, yan ni, hpung tawng ni, hpung tawng grup ni ngai gaw, hpung ya, hpung ya masum ya galaw bungli gaw, daram hta rai nga. Rai timung, ngai na matu, kake badan kaba byin mat ai hku rai nga, ngai kalang ta mung ang mat ai. Ma ni jawng nung hpang wa sai, nye kasha ma kaw jawng nung hpang wa, hti jawng chyit gaw, nye lahka gaw, hti jawng chyit hpan n re ai nga, dim Karai Kasang pa wa ni. Rai gaw, rai timung, daram law ai, sen masum ni hpe ngai grai hku jaw na ta, ngai kalang ta ngai myit, grai myit ku mat ai, ngai pa na, ngai jang jang, kyu hpyi yu timung, myit n zin sai, n zin hpe na, nta de wa ai, ngai na myit yu na hpe yu na, nye matu shan gaw, kalang ta chye sai shi, a na hkaw byin wa ai, a na hkaw byin wa ai, shi mung kalang ta shawk byin ai, kalang ta, shing nga yang, an hkawng mung hpa, shi mung alu lame rai nga, nta wa shang nga ai, dai hpung nga ai, yang gaw, kalang ta rai myit, an hkawng kyu hpyi myit, chyi myit zin sai, yang, Karai Kasang hpe tsun dan ga, shi gaw, makam masham, ngai hta grau nga ai, shi, nye kani yin katsa makam masham hpe, kaw na rai nga hpe, shi gaw ngai hta grau na, stable byin ai, grai zim sha ai, stable byin ai, nga i mi na tsun. Dai nga, ngai na hkawng kyu hpyi nna, kadai hpe mung tsun na, hpa n ra, Karai Kasang hpe tsun dan ga shi, e tsang ai ra. Rai timung, ngai na myit gara gaw, lagu, ye, o, hkalem hta taw sai ye ngai, gara hku n chye nga ai, ngai hpe tsun gaw na gara hku ni, Karai Kasang hpe tsun timung ngai myit n tsin mi na, o, du, nta bai du, du, nta ngai bai sa tsun dan, bai sa tsun dan yang shi gaw, wa, ya nang gara hku di sa la, ya nang dai la, dai la, na ma ni chyawm, ya nang bungli pru na, nchi kaw hkan bungli bai, tam mu le, gara hku rai na, e, grau mi, mi, lama ma mi, e, lawt lam yu, hku na sa sa na wa hte, grau sawng made, dai wa wa. Bai wa le, mi na hta shi hkaw chu, mi na mi man hte bai wa, na, shi gai hpaw dai. Nang dai hkum tsun nga, nang hkaw na daram sa sa e. Ngai gai mi malai lu hku na, shi ngai tsun, dai shaten hta, Yesu mung ngai hpe tsun sa e, you of little faith, why did you doubt? E, nang hpa majaw daram ni, makam masham nga ta nga na, ngai hpe mung de tsun sa na, Yesu. Dai rai timung, an hkawng kaja wa nan, chyinghka la na, an hkawng hkrap hte, hkrap hte rai na, i, kyu hpyi ai, kyu hpyi shaloi gaw, gade n na yang, an hkawng mahtai lu ai, i, mahtai lu ai. Bangkok ma, Bangkok ma, anhte na, garat gaw, hpa hkum tsa, nanhte nga na, yawng, shi di la na, dai ta sha, nga jawng nga matu, extra pyi naw, i, extra money pyi naw, jaw na, na, dai an hkawng hpyi la ndai, i, ma sa lam na, dai kalang dat shi, shi, respond galaw wa, i, dai hpe mu mada lu hku re, i. Dai gaw, Karai Kasang chyeju hpe e, n shakawn ai, n lung nga hku rai nga. Dai hku rai na, ngai jawng ma, matut lu lu, lung la ai, jawng lu la ngut ai hpang e, Karai Kasang ban e, wang wang lu ai, e, sara sagu, maigan sara sagu madu rai na, Karai Kasang a tasang kang jang ai, ap nawng lu hku re, e. Jang gaw, Chyum la, ndai Chyum laika hta e, makam masham gaw kaning re ta, e, anhte a makam gaw kaning re ta, e, ning re ni hkrum wa hkying dan hta. Ya nye mabyin gaw, nye mabyin n gung na re, kachyi sha re nga timung, shi hte shi gaw, e, hte rai nga. Jang gaw, ning re hkrum wa hkying dan hta, anhte a makam kaning re nga ta. Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 anhte yawng chye i, makam masham gaw kaning re nga ta gaw, anhte san sa, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn yu ai hpe ngu ai rai nga ai. Mu mada chyalu n re ai, byin chyalu, byin chyalu hpe tsun ai n re ai, garai n byin shi ai, garai n mu mada ai lam ni hpe, kau kau mu chyalu zawn re na kamsham ai lam hpe anhte, makam masham ngu na anhte tsun da hku re i. Anhtawng kasha ma kaw lu ngut ai na ma gam bai lu na shaloi, anhtawng akyu hpyi ai, ma ndai kalang gaw lasha ra ai law, ngu na akyu hpyi de le, kaja wa nan, ahtra ma hkum ma rai, sumra nang hte e ma bai kap ai, ma kap ai hte mali ning na hte ma bai kap ai, ma hkum rai sai, ma hkum rai, kaja sawng hte, lat cha li, bai bu, bai bu, kaja wa nan, tsi lung gaw du, shangai na ten, anhtawng yu, yu shangai, Shawng na kang yu yu nu shalai na ga shangai na nga jang, tau hkau lani mi jau na, anhte tsi rung sa rawng ra, tsi rung sa rawng na nga. Dai makau na ni tsun sai, ကျမတို့ဆိုရင် သုံးခါတောင် ultrasound ရိုက်တာ ယောက်ျားလေး ယောက်ျားလေးလို့ ပြောပေးမှ နောက်ဆုံးကျတော့ မွေးလာတာ မိန်းကလေးပါဆိုရင် ခုချိန်မျိုး shock ဖြစ်မနေရနော်။ ဟုတ်ကဲ့ ယောက်ျားလေးပါဆိုတာရတော့ ကိုကြီး ဒီခုလည်း အမီးမီးတော့ ပြန်တော့ တွေးမှပြင်ချင်တယ်။ ရှိတော့ ကဲ ကမယ်ကောင်းလား။ အမီးလည်း ကဲ လာချရဲငါရဲ့ ဒီကမယ် ကကြတဲ့ဆိုင်အောင် တော့မလာချ ရှိတော့ ကကြည့်ပြင် မကမျိုးမဲ့ခေါ်ငါရဲ့ ဒီကကြည့်မြင်ရော တဲ့ဆန္ဒရလို့နေတော့ ခုငါရဲ့ ကြည့်တော့ ဒီစနေလေ ဒီကိုပြင်နေခေါ်ငါရဲ့ မကမလေးရဲ့ အနေကလာလောင်း ဒီနေ့ ဒီဖာခလည်းမီ စုံစမ်းခြင်းကလေး ဒီနေ့ ခုမဲ့တဲ့ အကျဲ ဘယ်နည်းကကြည့်ပြင်မှာဆိုတော့ ခံစားချက်ပဲ အဲ့ဒါ God's not dead ရဲ့ အဲ့ဒါ စင်လာဖုံယူပါတဲ့ နံပါတ် 2 ရဲ့ နံပါတ် 2 ဘဝရှိတယ်။ ဒီကိုရင်ကဲရအဲ့မီ စကွက်အဲ့မီငါ ဒီကိုနာ ဆမကို ဂျုံကိုအေ ဒီ မနဘက်ရှိနေရှိလို့မတူရေးဆိုတော့ မကြည့်တော့မှတဲ့ ဒီဘက်တရားစွဲ တရားစွဲနာဖမ်းနဲ့ အငင်းအကုန်ပြင်ကဲ ဒီနာ တရားခတ်ကဲ ဒီနာ နောက်ဆုံးအထုဖြစ်ကိုတူပါရှိလေ ရှိနာနေဝတာနာဆိုစနေနာ ဆုံးနာဆိုနေတဲ့ဘက်ဖြစ်တူပါ လက်ရှိရှိကဲဒီပြောနေရဲ့ ဒီဆမကို အကျိုးဖြစ်တယ် ဖမ်းပဲဆောင်ရှင်ရန် ဖမ်းကြော့စံနာခံစားလို့ရမှာ ရမတာနာရှိပဲခံစားနာတဲ့ရှိနာဖပ်နာတဲ့ လက်ရှိရှိအတိုက်ခံကိုတူတယ်ငါလည်းရှိဆုံးတယ်ရှိနာ စုနေဖို့ပါလေမ final ကိုနေရှိတယ်ကိုရှိ အဲ့ဒီယိုနန်တာလို့ရှိကြည့်ပဲဆက်စ ငါရဲ့ဆောင်ပဲ အကျိုးဖြစ်ပါလား ကဲဆောင်ငါစံနာခံစားတော့ပါလေ လက်ရှိပဲ ရှိကြည့်အောင်ဆို nang shama e nang chye na re da, nang chyawm ma ni hpe sakoi san ai ting da, ga shaga na hkang jaw ai, nang ga shaga ai, chyawm ma ni san ai nang ga shaga ai da. Definitely, anhte testing ngu ai, yu e byin ai ten da, Karai Kasang, anhte hpe chyam nga ai, Karai Kasang, anhte hpe, anhte a wenyi makam ni, grau na jat wa na ahkying ten hta e, anhte myit mada shara n nga zawn nga, Karai Kasang a nsen n nga zawn nga, hkam sha aten ni nga ai. Rai timung, dai gaw anhte wenyi n-gun atsam jat na matu, anhte a makam jat na matu re, lani ni, anhte dai hta, tinang makam hta nga nga ga ga tsap ai ting hta gaw, Karai Kasang anhte hpe mahtai jaw na re. Tsun yu hku re, dai ni, Madu Yesu gaw, shi a sape ni hpe, ndai mungkan ga de, hkrit hpa tsang hpa amyu myu naw nga ai de, panglai de, dat dat ai, shi shawng dat dat ai. Rai timung, shi a hpang gaw, galoi mung shi hte rau, Madu Yesu nga ai hpe shanhte madun ai. Dai ni anhte hpe mung, mungkan shara shagu kaw e, anhte hpe e, Karai Kasang dat dat ai. Tinang nga sa gaw, magam bungli ni n bung ai, dinghku ni, masa ni n bung ai, mayak mahkak ni n bung hkat ai. Ning e ban gaw anhte sa hkrum nga ai da. Anhte hpe e, Madu Yesu e, God with us, anhte hte galoi mung, Madu Yesu Karai Kasang galoi mung rau nga ai. Shi gaw, dai anhte tsang nga ai, mayak manghkang, mahkra hpe dang di lu ai, yawng hpe dang lu ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte kamsham na hta hkyak na hku re. Karai Kasang hpe anhte Madu Yesu hpe kamsham ai ngu gaw, dai zawn e mayak ni hpe anhte koi yen na matu n re, dai hpe e, nyen gaw zun nga ai yin sai i, dai hpe anhte ni ninghkap na, gasat na, dai hpe anhte Madu Yesu a atsam ni awng dang na matu rai nga ai. Madu Yesu hpe zi zi anhte ni asi yu let anhte dai zawn e hkrit hpa hka leng mi a ntsa gaw anhte hkawm lu na re ngu na anhte n-gun la ga rai nga ai. Dai rai majaw anhte kaning re ai masa hta rai timung, Japan kaw nga ai, i kalang nang hkrai, ya hkak ai hkying ten mung hkrum na, pyaw hkying ten mung hkrum na, gara kaw timung, gara kaw timung maren sha re, Myen mung kaw nga timung maren sha re, ning re ai masa ni hkrum wa hkying ten, anhte hpe galoi mung n-gun jaw nga ai, anhte hpe ning re ai wunang rawt lu ai, shalawt ya lu ai, Karai Kasang hte rau rai nga ai, ngu ai hpe, makam hpe galoi mung hpang da ga, i, Petru zawn, Madu Yesu tsun ai, ai n kam ai e, hpa rai kam shut nga n ta ngu, bai n tsun hkrup hkra i, anhte ni Karai Kasang hta sadi dung ai hte e, makam masham hpe shingwang jahkring let e, sakung hpung sa lam hpe anhte gaw ga wa ga, ngu na ndai hte ni, mungga hpe e, ginlen garan kachyan ai hku re, chyeju kaba sai.